Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Мен бюгюн Сторожевой элге келип, Тамбийланы Байдыматха тюбегенме. Барыгъыз да сюйюп тынгылайсыз аны айтхан таурухуна. Бюгюн а талай таурух да джаздыргъанбыз. Тилегенме да, джашауну юсюнден, къайда джашагъанын, къайда туугъанын, юйюрюню юсюнден, ол заман бла бу заманны тюрлениулери къаллайды, несин джаратады, несин джаратмайды, къурулуш джаны бла адамланы бир-бирине халлары, ма аны барысын да кесинг чекген затланы, бу ол демейин, общий былай бютеу немеде, оюмунг боллукъ эсе бир айт, Байдымат, джаным, кёзюм. Кимни къызы болгъанынгы, къайда джашагъанынгы башла. Мен Тамбийланы Хаджахматны къызыма. Биз Къазахстандан кёчюп келгеникде, Къызыл Октябрьгъа кёчюп келгенбиз. Мени атам, анам, къарт анам, юч къарнашым, эки эгечим бар эди. Биз тогъуз адам эдик. Ол элде джашагъанбыз. Мен къарт анамы бек сюеме, атам анасы эди, бабушкам ол. Кюнюне ол бизге не эринмей эди, не арымай эди, 9-10 тюрлю таурух айта эди. Учу-къыйыры болмагъан бир тауруху бар эди. Анам джаш адам эди, ишге кете эди, ары кете эди, бери кете эди, основной къарт анабыз къарагъанды бизге. Биз Суворов орамда джашай эдик. Орамыбызны аты Суворов эди. Къызыл Октябрьда? Къызыл Октябрьда Суворов орамда джашагъанбыз. Ючюнчю орам бла тёртюнчю орамны башы. Ол Суворов орамда огъары ёзенчиле дейдиле, учкуланчыла джашагъанла. Акъбакъладан бар эди, Тамбийланы Азрет бар эди, Семенлени Харшим бар эди. Кеслери бир ёзенде, бир тийреде джашап, туугъан эки къарнаш, эки эгеч джашамагъанча алай шох джашагъанбыз, алай татлы джашагъанбыз. Бирибизде бир джумуш болса, барыбыз барып болушуп, гардошчиклеге болушуп, къобуз тартыргъа болушуп, не айтайым, келин келсе, къыз чыкъса барып, кюлюп, ойнап, алай джашагъан эдик. 14 джыл джашагъанбыз Къызыл Октябрьда биз. Классыбыз бла да 11 джыл окъугъанма да, бир-бирибизге эгеч-къарнашча эдик. Татлы эдик. Ишге барсакъ, бир-бир азыгъыбызны ашап, ойнап, кюлюп, заманыбыз къалай кетгенин билмей келе эдик. Шох эдик, бир да шох эдик, бир-бирибиз бла татлы эдик, сууукъ джашамай эдик. Энди, Аллахха шукур, джашау да эркин болгъанды, ашау да эркин болгъанды. Ну, шохлукъ джокъду, суугъуракъ болгъанла миллет бир-бирине. Алгъын шохлукъла зат джокъла. Алгъын бизде отун, къаура сабахла, ийнекни тёгерек сыгынчыкъла этип, аны от этип, эшек арба бла чегетге барып, Октябрьдан атам отун келтирип, Аджиланы Исмаил деп хоншубуз бар эди. Джашы джарашды, эки эгиз къызлары Асият бла Мариям, тёртюнчю орамда алай шох джашагъанбыз. Аналары Кёкчюк, мени анам да Келмат. Анам да Багъатырланы Гыкканы къызыды анам мени. Къарт анам Къоркъмазланы Асланмырзаны къызы эди. Атам Тамбийланы Зекерияны джашы. Былай джашагъанбыз, джаным, кёзюм, биографиям олду. Ишлей эдик, ашай эдик. Аналагъа, тиширыулагъа юй сайын бирер гектар шекер чюгюндюр бериле эди. Барып чага эте эдик поледа, Октябрьда джашагъан сагъатда. Азыкъларыбыз кимни азыгъы игиди деп, кюле-ойнай барып, аны азыгъын джаратсакъ, аныкъын ашап, хоншуланы, бери келип ойнап, джырлап, ийнарла айтып, тепсеп, ма аллай джашаула бар элле. Энди уа хар адам кесини юйчюгюне кирди. Калиткасын да бир кирити, киритин салды. Къабыргъа киргенча алайды кёбюсю миллет. Аллай бир сууукъ болгъан. Алайда газ, алайда компьютерибиз, былайда светибиз, алайда холодильник. Алгъын холодильник да, зат да болмагъанлай, мал да кесип, къакъ этип, джёрме этип, сохта этип, кептирип, ашап, джашап тургъанбыз да. Энди уа ол эт кусокну да морозильникге ары атдыкъ, тынч джашау, эринчек джашау болгъанды да. Къалай тюз айтдынг. В общем, шохлукъ джокъду. Шохлукъ джокъду. Къабакъ эшиклени юсюнден ма мен талай кере да айтханма. Ма ол калиткалагъа кирит, кюндюз салма, кирит салалла, кирит салалла. Данг, данг, данг деп уруп, къолуму къызартхынчы, кёгертгинчи ачмайла. Къычырыкъ сыйыт этип, биз салмайбыз. От тюшюп тура эсе уа хоншунга, неда кесинги бир джанына, сарайынга. Кече салсам салама, арбазда бир мешина барды да, бир джангыз джаш барды, аны да эки джашчыгъы, бир къызчыгъы. Келиним, Аллахха шукур, ашайбыз, джашайбыз. Ну, мен хоншула бла иги турургъа сюеме, иги да турабыз, Аллахха шукур, къарачай орамбыз кесибиз да. Ну, кёбюсю калиткалада кирит барды. Ма ол бир да джюрегим алмагъан джумушду ол. Эйт деб къычыргъан сагъатда эшитмейди. Эшитмейди. Къакъ да тур, къакъ да тур, эшитмесе, кетесе да къаласа, юйюнде джокъ дейсе да. Анга да аман болады. Бир хоншулукъ алыб барсанг, бир аш чача барсанг, не бир зат сорлукъ болсанг, киритни ачдыралмайса. Бек тюз айтаса. Бек аман къыйын джашаугъа тюшгенбиз. Ол мыйыкъ къара темир вороталаны салдыла, калитка на замок дегенни айтыб, орусла келселе, газгъа, ачха джыя, ачыуланнган этелле. Киритди деб, орус киши контроль. Сора келир, бабушка, они дома? Билмейме, не знаю деб ием. Да тюз айтаса, къайдан билесе? Контролёргъа къалай айтырыкъма? Ну, билмейсе да, тюз да. Хар келсем, киритди дейди. Кюндюз кирит салыб турады деб айталлыкъ тюлме. Айталлыкъ тюлме. Ол уже тил этгеннге барлыкъды меннге. Джашау алайды. Байдымат, алайды джашауубуз. Ма бусагъатда къыйынмыды сабийлени, вот, туудукъчукъларынг, аланы окъугъанлары бла сени окъугъанынг, бармыды башхалыгъы? Игит да бар, бизни заманыбызда бир китаб бла беш класс окъуй эдик. Джокъ эди. Бир тетрадь болса, барыбыз андан листок алыб, сочинение, диктант джазгъаныбызны билеме. Алай эдик. Шох эдик бир-бирибиз бла. Чернилицала эте эдик, перо бла джазгъанма мен школда. 14 джыл Къызыл Октябрьда окъугъанма мен, юч этажлы школда. 42 адам бар эдик классда. Бир-бир урокла бизге джетмей эди соргъа, четверть бошалыб къала эди. Аллай бир миллет да кёб эди, шох эдик. Бир орус юй джокъ эди, Къызыл Октябрьда 1000-ден артыкъ юй бар эди. Бары къарачайлы эдик. Тёрт первый класс, тёрт второй класс ма алай. Къалай иги болду. 42 адам болгъанын айт сен миллетни. А бусагъатда ол классда эки адамчыкъ, юч адам, алты адам, эм кёбю 19 адам. Бир классда алай. Бек тюз айтаса. Эгечим да ма бу балаланнган джер бар да, тиширыуланы. Анда ишлейди. Хо, хо. Сора сорама, сёлешсек, ненча сабийчик бар десем, юч, ненча джети, ненча эки, ненча джокъ дейди. А мен да анда ишлегенме, эгечим врачды, роддомда. Мен да анда ишлегенме, 30 джыл общий стажым, Къазахстан бла Къыргъызстанда, эм да былайда Карачаевскийде. Ийнан тюйюлсе, ма бу Карачаевскийде 30 сабий бёле эдим бир кереге. Бусагъатда юч сабий. Вот къара, ненча къат, ненча къат аз болгъанды. Алайды, алайды, алайды. Сто раз. Берекет да аллай бир кетген. Не да алай кетген. Сабийле аз болуб баралла, омакъ юйле кёб болуб баралла, омакъ машинала да кёб. Байлыкъ уллуду, шохлукъ джокъду. Тарлыкъ къысханды миллетни. Нек саласа, Къарачай орамдаса, кюндюз особенно, кюндюз ким чабарыкъды сеннге? Бир тукъум бир адам кирлик тюлдю дарбазынга лишний раз. Ну, сабийле сюйюб барамыла окъургъа? Окъургъа баралла сюйюб бизникиле. Анда окъуйла, келелле сюйгенлерича. Бизни заманыбызда компьютер зат джокъ эди. Былада уа компьютер бар, телефонлары бар, нелери бар. Сюйюб окъуйла, не? Мени туудукъчукъларым къарачайча тепсерге сюелле. Ту, машалла. Немеге джазылгъанла. Ансамбльге не? Ансамбльге. А кимди? Ансамбльни ким бардыра? Орусла, къарачайча тепсетелле. Машалла, машалла. Аламат. Машаны анасы бир иги тиширыу барды. Валентина Семеновна деб. Ну, къарачай джырлатады, къарачайча тепсетеди, къарачайча юретеди. Ту машалла, ту машалла. Орусча баргъа неме барды. Аккордеон барды, баян барды, гитара барды, пианино барды. Музыкальный школагъа не? Музыкальный школа, Орфей да аты. Орфей? Орфей. Ачха тёлейсе. Сабийле джюрюймюле ары? Сабийле. А не затда согъалла? Садикчикде зат, джангы старший группада болгъанла. Айта ушайма да. Пианиногъа юретелле. Къол къобузну дейле анга, бармакъ бла сокъгъаннга пианино бизнича. Аякъ къобуз, аякъ къобуз. Неме, къыл къобуз, гитара, къарачайча. Аккордеон, къарачайча къобуз, баян деб, орусланыкъыча ма алай, алай. Кёб зат. Аламат, аламат. Аллай затлагъа юретелле. Фахмулу туудукъчукъларынг бар, машалла. Тепсерге юретелле. Баш иенг не ишлей эди, джаным? Ол шофёр эди. Шофёр. Да экибиз да, эки Байдымат, экисини да шофёрлары. О, башсыз тиширыула болгъанбыз. Аллах рахмат этсин, Аллах, бизни къоюб кетгенле барыбыз да. Не этерикбиз? Ол къарагъанлы да бюгюн. 8 джылны бошады. Джангыз джаш бар эди, анда эки джашы, бир къызы. Шукур, альхамдулиллях. Машаллах. Бир келинибиз бар, аны бла. Элчиле, джокъду хатабыз. Кюрешебиз ишлеб элде. Элде байрам кюнлени къалай ашырасыз бусагъатда? Джумагъа джюрюйле. Джаш къауумла кёбюрек болгъанмыла, ма бу дин бла кюрешген? Кёбюрек элле, кёб баралла намазгъа. Ишден келиб барады. Ма былайда Семенлени Мурат деб барды. Исламны джашы, военныйледе контрактник болуб ишлейди. Бир джума кюнню къоймай ишден келиб, джумагъа барыб алай кетеди. Ту машаллах, ту машаллах. Ма аллай джашчыкъларыбызны Аллах кёб этсин. Ту машаллах. Диннге айланнган джашларыбыз барла, Аллахха шукур, шукур Аллахха. И ма бу ички да, наркотик да азыракъ болгъан болур, не, элде? Аллахха шукур, былайда азыракъды деб алай айталла, эшитмейбиз хазна аллай затны. И ма бу гуду чот а къалайды элигизде? Гуду чот алгъын эркин эди, энди бир аз сыннганнга ошайды. Атланы къондуруб кете элле, алыб джокъ этиб къоя элле. Ма бу эки джылны, Аллахха шукур, джашлагъа Аллах берекет берсин, ёрге тургъанлагъа, къарагъанлагъа, тюзлюкге къарагъан джашла болгъанла. Огъары сухойда, затда да. Аллай. Аны кибик советде башда къаты болгъанла да, гуду бир аз шош болуб турады ансы. Особенно кюндюзгю кюн атынга миниб кетсе, къайры кетгенин да билмей къала эдинг. Иеси миниб кетди дединг да къойдунг. Атланы бек джарсыта элле. Энди ма бусагъатда аз шош болуб, хазна гуду эшитилмей тургъанлы 2 джыл бошалды. Мал да урланмагъанлы. Байдымат, а сен а ишлегенмисе, окъууунг бармыды? Мен 11 джыл окъугъанма, андан сора ишлегенме. Къайда ишлегенсе? Ийнек саугъанма. 33 джыл стажым. Мени анам да доярка. Анама мен да барыб, так что мен да бир кесек дояркама, элте эди да биргесине. 7 джылны. Сауа эм бош эмчеклени. Андан сора аппарат бла саугъанма, сауучула бла алай. Пенсия игимиди, беремиди кърал ишлегенинг ючюн? Ой, мени пенсиямы уа бригадирим урлаб да, стажымы сорма да къой. Не этгенди? Стажымы урлаб, эгечини алыб. О, къой, айтма да къой, болду. Аны бла эгечи да ёлдю. Джокъ, анга да джокъ. Меннге окладны къойду да, мени стаж бла чыкъмагъанма мен. Мен по-стариковски чыкъгъанма, джанынга болайым. Не этерик, 6500 ала эм мен, къошула-къошула 8200 болгъан пенсия. Аллах, Аллах, Аллах. 33 джыл немем, стажым. Стажынг. Аллаху акбар, кюйген. Всё. О, а этерге джокъмуду? Шагъатла тутуб, сюдге берсенг. Бир зат да огъай, ол бир джыл да алгъынчын Хасавюртда джашай эди, ол тиширыу ёлюб кетген. Анга да джокъ, меннге да джокъ. Испарился мой стаж. Аллах алай буюргъан болур эди. Алай буюргъан болур, не этериксе. Бир кёб айыблы ишлетилинелле. Ну, не этейик? Алагъа закон джокъду. Совхозну директорун айтханымда, къарачайлы эди ол да. Аты, тукъуму. Атларын айтмайын, хо. Энди сюдге кетиб бошагъан Байдымат, къой да олтур, джукъ этеллик тюлсе, лишний расход этериксе, артыкъ джоюм этме дегенди, къоюб олтурдум. Къоймай не этерик? Кёзюн алалмадым. Ма мен да айтама да, 30 джылны ишлеб, 30 джылны ишлеб. Ийнанныкъ тюлсе, бир аз ачха алама. Ашарыкъ этгениме оклад, ол 200 бла 5 тюмен эди айлыкъчыгъы. Анга уа выборка 5 джылгъа этгенлеринде кюлген этдиле, капекле тюшеди деб. Сора ашарыкъмы этейинг? Къалайда? Ашарыкъ да этейим, къалайда? Столовыйда. Кеслерим да къошда. Ишлегенми этейинг? 14 адамгъа. О, да ол ишди. Ишди. Ишлеб тургъанма, ну, ишим, стажым бла къууанмагъанма. Стажым урланнган этген. Просто урланнган. Меннге сормагъанлай алыб къойгъан эгечине. Стажын урлагъан. Сеннге налог кючлю салынныкъ эди деб, ангыладынг? Ол сёзге бир къара. Тюзлюк джокъ. Сорсанг а меннге. Мен налог тёлерикмеми, къаллыкъмамы, кесим этерем аны, дедим. Да. Ну, кёзюн алалмадым. Энди бюгюн ол киши апенди болуб турады. Этелген аманлыкъларын этиб, бир къауумубуз былайла, джаным, кёзюм. Да не этейик? Къойдукъ энди, Аллах. Къойдукъ ол сёзню. Тюз джолгъа салсын. Ма аллай терс акъылланы да тюз джолгъа салсын. Миллетибизге да Аллах бир тюз джол, бир басым бериб, миллетлени ичинде баш этсин. Я Аллах. Да энди мыдахыракъ этдинг, мыдахыракъ этдинг, амин Аллах. Бу хапарынг бла да мыдахыракъ этдинг бир аз. Кел, бир ышарт, ышарт бир кесек бизни. Къой. Зато ма, бери къара, бир берекетли тиширыуса, къалай айтайым, Ненг да тап, ишлеген ол бачханг, къарачы, бир тап хар затынг да бар. Ангылап турама кёп кюрешгенинги, юйюнг да, Аллах айтса, битеди, джангы юй аз къалгъанды, барып садлай. Аллах муратынга джетдирсин, балачыкъларынгдан къууан. Аллах разы болсун. Бизни бир кюлдюрюп, Ходжадан билген затларынгы айт да барчы, тохтамай. Ходжа, пелах Ходжа болгъанды. Ходжа озуп бара тургъанды. Сора бара турса, джолда бир джашланы кёрген. «Не ишлейсиз, джашла?» — деген. Джаулугъунг да бир чокъ къысчы ансы, ушамайса хапарчыгъа, энди хапар неме сагъатда, былайчыгъынга бир къыс, мангылайчыгъынга. Айта, айта, тохта. Айтхан: «Джашла, — деген, — не деген? Мени да барлыгъым, — деген, — джолоучу эм», — деген. «Да биз джолда джюрюмейбиз, кёкде джюрюйбюз», — дегенле ол эки джаш. «Тюз айтасыз, кёкде бара тургъанлайыма кече, ол сизни бетигизге тийген мени эшегими къуйругъу эди», — деген. Сора ол джашла харх тутханла да къалгъанла. Муну урушаллыкъ тюлсе, бу кюлдюрмей къоярыкъ тюлдю. Ант этмесин мунга, бу Ходжагъа. Аллах мунсуз да этмесин бизни, дегенле да. Кетгенле, ариу айтханла да, эшегине да къондургъанла да Ходжаны, деп. Къарт анам айтып кюлдюре эди. Ходжаны алалла излегенлеринде ол да алай айтхан. Тап болду, тап. Кёкде баргъан. Зыбыр-зыбыр мени эшегими къуйругъу эди бетигизге тийген. Сиз кёкде эсегиз, мен сизни башыгъызда эдим, деп къойгъан. Дей эди да къарт анам, анга да бир кюле эдик. Дагъыда бир тюрлю Ходжа, ой-ой-ой болгъан, Ходжаны чотун къой да къой сен. Озуп келе тургъанлайына бир адам тюбеген Ходжагъа. «Не этесе, къалайса?» — деген. «Да этип а не этерикме?» — деген. Бир исси кюн башындан кюн тийип, ол адам дып-дып-дып деп тери да агъа. «Эки аламат семиз къоюм бар эди. Былай орамгъа чыгъаргъанлай тас болуп къалгъанла, джокъ болуп къалгъанла», — деген. «Кетигинг къурумагъан, аны алгъаннга аз къууанмагъан», — деген. «Да къууаннган нетген эсе да, тас болгъанла», — деген. «Арабин, уллу, мен кесип чыгъарып такъгъан, чардакъгъа тагъылып тургъан къойла сеникиле болурламы?» — деген. Ма тебреген да оюнчу Ходжа. «Сеннге оюн, меннге ёлюм. Мен малымы излей барама, сен къайнайса», — деген. Кетген да киши. «Ант этмесин сеннге, Ходжа», — деген да. «Да ийнанмай эсенг, мен айтып гюнахдан чыкъдым», — деген, къолунда былай этген да. Кетген да аны бла ол киши. Джар элни къыйырына джетерге, башындан бёркюн тешип, ол хахай деп хахайлагъан. Энди анасын берген, тёкген, къойладан хапар айтырыкъ болуп, узакъда кетген, ма алай а бир барайым, къалайда кёргенди экен деп, ызына къайтып келсе, къолунда, дейди, бир агъач аягъы, дейди, гоппан. «Ма муну ичи бла бир къайнап тургъан айраным болса, арам-къарам этмей, кёзюм да къаратмай, сеннге ичирлик эм. Тейри адам, айраным а джокъду, табагъым а барды», — деген. «Эй, къурумагъан, ол узакъ джолдан да мени бери къайтарып, башха адам болса, уруп хамхотунгу тешер эм, сен Ходжаса, сеннге тийсем, Аллах айып этер», — деген да кетген да ачыуланнган да. Сора айтхан: «Кёрдюгюзмю, — деген. — Айтдым, айтдым, ачыкъ джюрегимни айтдым, ийнандыралмадым ол адамны», — деген. Аны бла къалгъан Ходжа, эс Ходжа дегенле да къойгъанла, ходжалыгъын этерик эди бу дегенле. Дагъыда бир кесекден келе тургъан джолда. Сора бир джырчылагъа тюбеген. «Къайры барасыз?» — деген. «Да ма алайда келин келгенди да, келиннге къараргъа барабыз», — деген. «Ариу эмди эки кишини», — деген. «Тиерик болурла, ким биледи», — деген. Баргъанды алайгъа да. Сора бир джаш келгенди алайгъа. Бир ариу, бир семиз аты, дейди, бир уллу ариу джаш. «Сен Ходжамыса?» «Хо, Ходжама». «Дунияда сен бирге алдайса дейле, Аллах адам, мени бир алда», — деген. «Да алдаучу китабым юйюмде къалгъан, къалай алдайым?» — деген. «Юйюнг узакъдамыды?» — деген. «Да алай узакъда тюлдю, да алай джууукъда тюлдю», — деген. «Да мен ма былайда сакълап турайым, атыма мин да кет. Сен китабынгы алып келгинчи, мен ма былай олтуруп сакълап турурма, ма бу стол артын, ма былай, ма бу эшикни къатын сакълап турурма», — деген. «Да болсун», — дегенин айтхан да кетген Ходжа, ол семиз атха да минип. Келед джокъ Ходжа, келед джокъ Ходжа. Ол кюн къарангы болгъан, кеч болгъан да, ол адам юйюне кетген, келгенди, ол сакълагъан джерине келген. Арыгъан сакълай-сакълай да. Кюнлени биринде Ходжа келген сора алайгъа. Джумушун да этип бошап, несин да тындырып, келгенинде джаш асыры арыкъдан атын танымагъан. Байдымат. Сора айтхан: «Нек этгенсе былай, ит зат, аман зат, нек этдинг былай атымы?» — дегенде. «Тоба, тоба, тоба, адамла, — деген. — Алда деген бу, алдагъан мен», — деген. «Алдайым, алдаучу китабымы алып келейим, юйюме барайым деген эдинг сен», — деген. Дагъыда тюерге олгъа чапхан. Да алдагъан, алай айтып алдаргъа дюйюн къурмагъан ансы, къалай былай тур, мен былай этейим десем, атынг хакъ берлик тюл эдинг да деген. Атынг уа, хайырландым, джекдим, айландым, арыгъанымдан энди ёлгюнчю иесине бир берейим деп келдим деген да, бошагъанды алайында. Ол хапарда. Дагъыда кюнлени биринде Ходжа бир къарт ийнекни алып келгенди дейди. Алайда уа джыйылып миллет неме чапдыргъанла. Мал чапдыргъанла. Ёч алгъа. Не этесе бу къарт ийнекни, юйюнг къурумагъан Ходжа, не айланаса бу къарт гилджа бла дегенлеринде. Эй, тохтагъыз, мен да бир салайым чарсха бу ийнекни. Бузоучукъ сагъатында мен муну бир чапханын кёргенме. Не атыгъыз, не тайыгъыз озаллыкъ тюлдю муну деген дейди. Ай, сени юйюнг къурумасын, Ходжа. Нени пелахы да сенден чыгъады деп, ол джамагъат кюлюп ашыргъанла. Хар этгени джарашып бара эди Ходжаны деп, къарт анам ма былай айтып кюлдюре эди. Машалла. Сора киши урмай эди дейди аны. Кюлюп тургъан болмаса, не урушмагъан, не хыны этмеген, не суутмагъанла адамланы. Урлайгъанын урлап, этелген аманлыгъын этип турса да, ол Ходжады да, анга тиерге болмайды деп тургъан. Ышартып къоя болур эди. Ышартып къойгъан. Лакъырда этип, чам этип. Ол джюрюгени бла, тюрсюню бла ышартып тургъан миллетни дейди. Сора дагъыда келе тургъан дейди бир кюнде. Къайры бараса, Ходжа, дегенле дейди. Да ма бу эшекни тыялмагъанма да, отуннга элтип бир арытайым деп барама, дегенди эшек арбачыгъы да, бир къолайсызчыкъ дейди. Бир арыкъ эшекчик дейди, барады дейди баягъы Ходжа, чегетге кирип. Сора айтханды дейди биреу. Терекде кёргенди да. Эй, не этесе, Ходжа, джыгъыллыкъса, бутакъны юсюне минип тураса, джыгъыллыкъса, ары тюш да башха бутакъны кесерге кюреш балта бла, дегенди дейди. Сора не ангылайды ол дегенди да дейди. Пока кесип бошап, балтачыгъы да къолунда чортлап, мийик терекден джерге тюшгенди дейди Ходжа. Эшегин да унутхан, балтасын да алай атып чабышханды дейди ол адамгъа. Эй, сен мени ёллюгюмю да билесе, терекден джыгъыллыгъымы билген. Къачан ёллюгюмю да бир айт, дегенди. Кет, юйюнг къурумагъан тели. Терекден джыгъыллыгъынг бутакъ сынып келе тура эди, андан билейим. Мен сени Аллахмамы билген, ёллюгюнгю билмейме, къой, дегенди да. Башын кючден алгъанды деп, къарт анам айтса, биз ха-ха-ха деп кюле эдик, ол джаш адамла. Кюл да кюл, кюл да кюл, кюл да кюл. Алай эди джашау. А энди къайсы бирин айтхан аны, нетген. И ныгъышлада бир кёп олтура эдиле къартла эшта. Бусагъатда ныгъышда олтургъан да джокъду. Сабийле теплеп, арбазланы ичине ма, юйге киргинчи алайда ол ныгъышланы къатында хансланы теплеп, ханс ёсмей эди. Бусагъатда ол ханс басып арбазланы, ныгъышда хансланы. Огъай, огъай, ханс басып турады. Сабийле аз. Ма бу ауруу. Ауруу. Амалтында кючлю карантин болуп, къайгъы сёзге баргъан адетни къоюп турабыз уже. Телефонла бла къайгъы сёз беребиз. Ма бу ауруудан Аллах сен сакъла, я Аллах. Ма бу джана тургъан отдан сен сакъла бизни, я Аллах. Амин, Аллах. Джумла муслиманны да, бизни да, джанчыгъым Байдымат. Былай болгъанбыз. Суугъуракъ болгъанбыз, алгъын бара эдик. Бир ёлгенни къоймай эдик. Ма бу уллу элни ичинде эшитсек, барына джюрюялмайбыз. Сабийле уа совсем аз болгъанланы, тюзден айтыу джокъ. Сабий туу аз болгъанды. Сабий туу, путин не кюрешген. Жениться да этмейле. Этмейле, этерге унамайла, акъыллыла болгъанла. Бир кесекчик айт, ма бу заманда не кюйлемелле джашларыбыз, къызларыбыз, не? Бери къара, акъыллы болуп, бирине министр керекди, бирине юрист керекди, бирине адвокат керекди, бирине врач керекди. Келин не киеу, киеулюк аллай болургъа керекди. Алай сёлешелле бир къауум тиширыу, бир къауум джаш алай сёлешелле. Мени къарнашыма Зеленчук районда алгъа къыз джокъ, дейди биреу. Да сора джерде джюрюгенни алмай, джанынга болайым. Кёкден, хауадан Аллах иерик да бизге аны. Джерде къызчыкълагъа къараргъа керекди ол. Бир адам балачыгъын немеде ёсдюрмегенди, тегенеде, джаным. Хар ким да бирер муслиман тиширыудан джаратылгъанбыз. Хар ким да бирер сабийге ие болуп, окъутургъа кюрешип, ашатыргъа кюрешип тургъанса, сора, Байдымат, сеннге базмагъан келип, данг-данг деп калитканы къагъарыкъ тюлдю, къызынгы тилерик тюлдю. Не тукъуму бла, не адамлыгъы бла, не болуму бла, не танышлыгъы бла, не юйлюгю бла, не атасы бла, анасы бла сеннге бир джерчигим базман болду деп базып келеди да тилерге. Сора анга да берге унамасанг, кимди терс кесингсе. Так, ой, неме, уже джаза турабыз, неме, джангыдан айт энди. Ма алай, значит, портфелле излей, министрле излей, къызланы бай къызла излей. Джашла да бай къызланы излейле, бир къауумла. Джашла квартирле излейле, машинала излейле. Къызла да алай, къызла да алай. Да квартири да болмагъан, юйю да болмагъан. ёлюп къалгъан керекди, шериатха къошулургъа керекди любой адам. Гюнахды дейле, къызлай ауушхан, джашлай. Ауушхан да гюнах, соруун айтып айталмайла, ахыратсыз болады да, зат да дейле, бир да аман уллу соруу этиледи дейле. Биз муслиман миллетге ауаз айтып тебиреселе, заманында джашынг болса, къызынг болса, юйленсе, кесине игиди дейле. А къарт болса, ол уже акъыллы болады да, айырып, айырып, анам, ол аллайды, бу быллайды, ол аллайды, быллайды. Демейди. Хо. Джарата эсе, джашама къоялды. Мен да ол оюмдама. Орусну да Аллах джаратхан, биз джаратмагъанбыз. Тюз айтаса, адам болсун деп. Тюбемесе бир да игиди. Тыялмай эсенг балангы. Алкаш болуп орамгъа джайылгъандан эсе, не хауле болгъандан эсе, кесини джюреги сюйген бир тиширыуну алып, сабийчик къурап джашаса да, бетинги сыла. Тюз айтаса, тюз айтаса, ма бу къыйын заманда. Алай къыйынды. Юй болса игиди. Сора анда эч анда бир тауушу чыгъа, мында айланнгандан эсе. Машиналары да, этажлары да, юйлери да, байлыкълары да, трактору да, газону да, неси да, ну, кружка тёгерге ызындан бир наследниги джокъду. Ол байлыкъ да неге керекди? Алайды. Адам байлыкъгъа джетген не бар, джаным, кёзюм? Тюз айтаса. Бизде ма аллай терс ишлерибиз да ой да ой. Аллах тюз джолгъа салсын. Энди Къарачайгъа бир къысха алгъыш бир айт, Къарачайгъа да, Малкъаргъа да, ала да бир, биз бир миллетбиз. Айтчы, багъалы Къарачайым, багъалы Малкъарым де да. Аллах, багъалы муслиман миллетлерим, малкъар къарнашларым, эгечлерим, къарачай миллетим, муслиманларыма барына да. Ай Аллах, онг кёзюнг бла сен къара. Юйленмеген джашланы юйлендирип, эрге чыкъмагъан къызланы ишлерин битдирип, муратларына джетдирип, я Аллах, шериатха къошуп, къууандырып, бала асырагъан аналаны къууандырып, аталаны къууандырып, къууанч бла джашаргъа сен буюр, я мен Аллахым. Мен алгъыш этеме миллетиме да, Малкъарыма да, Къарачайыма да. Тюз иннетге, тюз джолгъа салып, терс иннети болгъанны да тюз акъылгъа, джангылгъанны да сен джолгъа, тюз джолгъа салгъа сен буюр, я мен Аллах. Амин, Аллах. Аллах, къолунгдан келликди, сууукъ гаккыгъа джан салгъан Аллах, онг кёзюнг бла сен къара миллетиме да, джамагъатыма да, муслиманыма да, малкъарыма да, я мен Аллахым, сен алгъышлыкъ эт. Онгсуз этме, онглу эт миллетлени ичинде, я Аллах. Сен джаратханса, бир кесек миллетчикбиз. Я Аллах, сен онг кёзюнг бла къарап, тюз джолгъа салып, къарачай миллетни да, малкъар миллетни да къууанып, былай кёзюнгю кёкге ачып, къууанч тыбырлы болуп, къурман болайым миллетиме дерча сен эт, я Аллах, мен алгъыш эте билмейме, Аллах, кесинг алгъыш эт. Амин, Аллах. Сау бол, джаным. Аллах разы болсун. Амин, амин.